Orúkọ tèmi ni Arúfẹ́lá Rasaq láti ìjà kọ̀tínú lọ́ta. A rí wípé Èní ni la wá sí torí ọjọ́ láti ṣẹ̀wá ilé Oníṣàngó. Ibẹ̀ léegun bàbá ti wá láti ìlú Ọ̀yọ́ tó wá sí ìlú Ọ̀tà. Ọya Arógunmọ́lógún Oníbùṣológun. Òkúta ló kápá ànájà Arógunmọ́ ló kápá ọmọkọ́mọ. Ìlú Ọ̀yọ́ lọ ya wá ti ṣẹ̀wá sí Ìgàkọ̀tún. Bàtà tẹ̀dẹ̀ wò yìí ní àbáyé ta gbójúmọ́ àwọn bàbá tó bí àwa. Bàtà ló wúrù fún Ṣàngó. Bàtà ló lù fún Ṣàngó tí agbójúbá lẹ́nu àwọn bàbá tó bí bàbá wa. Ẹ wá bá wa sọ àjọṣepọ̀ wo ló wà láàrin Ṣàngó àti bàtà torí bí ta bá ti rí Ṣàngó a gbọ́dọ̀ rí bàtà ńbẹ̀. Àjọṣepọ̀ tó wà láàrin bàtà àti Ṣàngó ni pé tí Ṣàngó bá jáde tí ò bá rí bàtà Ṣàngó máa bínú ni. Tí Ṣàngó bá dẹ̀ ń bínú tó bá bínú lọ́wọ́ tí bàtà ò sí bẹ̀ tí bàtà bá débẹ̀ tí bàtà bá pe Ṣàngó lọ tó bá pè bọ̀ Ṣàngó á ṣe kí ni ètò àwọ̀ sínú ẹ̀ á dẹ̀ sínú ẹ̀dọ̀ àmọ́ láì rí bàtà Ṣàngó kò ní sínú ẹ̀dọ̀. Ìyẹn wá já sí pé Ṣàngó ló ní bàtà. Ṣàngó ló ní bàtà. Báwo ni Ṣàngó ṣe ní bàtà? Ìdí tí Ṣàngó fi ní bàtà rè báyé bọ́lẹ́nu àwọn bàbá tó bí wa. Ṣàngó jẹ́ nǹkan òṣà tó yẹ kó lágbára jù tó dẹ̀ máa ń bínú. Tẹ́ bá sọ̀rọ̀ kékeré fún onínú fùfú ní Ṣàngó. Tẹ́ bá sọ̀rọ̀ kékeré fún tó yẹ kó gbẹ́bẹ̀ tó bá ládùú báyìí inú á jáde lẹ́nu ọkọ̀ ya Ṣàngó inú á jáde lẹ́nu ẹ̀rà ẹ̀. Àmọ́ àwọn bàbá wa sọ pé tí a bá gbé bàtà yìí tá a bá gbé débẹ̀ lọ́dọ̀ Ṣàngó ẹ̀yà inú àkàtẹ́rì ẹ̀rì iná jó ògiri òòṣà tá a bá gbé bàtà débẹ̀ tá a bá pè lọ tá a pè bọ̀ tá a pè lọ tá a pè bọ̀ inú rẹ̀ ṣe kiri awálẹ̀ ló fi jẹ́ pé. Ìyẹn túmọ̀ sí pé tí a bá rí bàtà a lè rí Ṣàngó bá a bá rí bàtà a lè rí Ṣàngó torí bàtà ni Ṣàngó ń jó. Ó yẹ bá wa lù ẹbí kí oríkì Ṣàngó pẹ̀lú lù yìí. Ọkọ mi ṣẹ́jọ́ olùkọ́ sọ̀rọ̀ ẹ̀rọ bàtà yẹn.